Чӑвашсемпе яппунсен хутшӑнӑвӗнчи тата тепӗр кӑсӑклӑ самант пирки те асӑнса хӑварас килет. Шӑп паянхи кун 44 ҫул каялла Япон кинорежиссерӗ Акира Курсава Чӑваш Ене килсе ҫитнӗ. Пирӗн республикӑра вӑл кино ӑстисен чи чаплӑ парнине Оскар илме тивӗҫнӗ Дерсу Узала фильмӑн хӑш-пӗр сыпӑкӗсене ӳкернӗ. 1974 ҫулта паллӑ яппун режиссерӗ ҫапла майпа Чӑваш Ене тӗнчене кӑтартма пулӑшнӑ.